Tutto lì, brava bene Per me è colpa d'Osiride regà E' Osiride che porta sfiga Usiride basta E' tutta colpa su Tutta la pozzetta Non c'ho la granata Si è già scudato e sparano a noi Grazie Oh la granata E' l'eccelso Come on Eh non ho preso la storia Stavo a legge E' la foresta in tempo E' l'ultimo mutamento Osiride afferma di essere il protettore della foresta Ma a detta dell'avanguardia questo territorio è vostro Bello Non mi piace Bambino Si E' un giro E' un giro E' un giro Oh che so, che so Ma non possiamo andare a cover, non possiamo andare insieme Dunì, porta davanti, ma se andiamo insieme Abbiamo anche più possibilità Di lanciarci bene il fumogeno, no? Questa è pure Uh, non mi ha preso Vabbè, ehi Grazie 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 Sennò troppo all'aperto Non ho il dodge Ha uguale a destra No, non posso uscire Aspettazione Miscili No regà Le hitbox Su sto cazzo di palo Di cazzo di cose E me li blocca tutti Vai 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 Ok me la date Me la date? Oh meno male Ma io mi sono messo a pensare a come superare Quella rampa Allora ho simulato una storia Ma è perfetto Fino a voi lì Bello sto cazzo Manco lo vedo Ammazza sto giro è proprio super nascosto È giù È giù Ah è giù Regà la raffia Ah no gli posso fare niente Fatto Lo prendi con il pediatra Arriba Sì Tanto in barri Che c'è un po' capita Ah però non c'è di cosa Oh Oh bella l'ho Oh bella l'u Stavo a far sto cala già da un po' Te invece l'hai fatto l'altro L'acqua No Serbs Da me non c'era il laser Minchia ti ho visto passare con troppa noscia laser Vabbè mo lo vede No È disincato il laser per le persone Eppure il laser c'è fatto così Quindi quando ci sei Dimmi quando restarti Aspetta Eh ma se non va bene per te poi mori tu Sta per passare tra 3 2 1 Gira Guardiamo a terra È disincato Non lo vedi neanche tu Da me neanche c'era il laser No no a me è passato Nell'itbox Da me non c'era niente Allora aspetta prima prendo 3 Prima prendo te Sì sì Di a lui quando Via subito Via subito Che No no il mio c'è No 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 Ma c'è Ma c'è Eh aspetta un attimo Aspetta un attimo No no mi fa morire Dio che culo Schiva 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 Ok Uff Merda di Succesa la stessa cosa Buona glad Prima Ma l'avete fatto voi questo Lu? Si va piano Faccio come serpi Però non è rischi così La va fatta a stecca Ma non deve essere rischi Accelerazione Acceleratore pigiato No vabbè regà Ciao giorno No no ce la faccio Di aspetta un attimo Di aspetta un attimo Tipo di aspetta un attimo Tipo di aspetta un attimo Dai Questa è la ranta Questa è la ranta La lanta è la mia La mia La mia Festa è la mia Scusa una Allora subito Ehm Non c'è Non c'è Questa Io c'è Questa è la Quando lo danneggiato è doveva Lei Vai Mi ha sconato una Raga, si è banocano i colpi, l'ho aiutato due volte senza... Eh lui è finata oltre No, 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 va giù, va giù, va giù, va giù Cazzo c'è Kino, occhio a sinistra, c'ho le due opzioni Eh, leggi la tattica che t'ho scritto, devi scrivere raga C'è un po' che zè De se vèncò chè Ma... c'è un po' che zè Ma non è bene Nelca delle banocano, i giù Un po' che va bene la sede Hanno, per l'e? Sniper a destra è morto La tattica perfetta è alto F4 Sniper sono morto Chi l'ha scritto? Doc Ma l'hanno fatto lui e gli altri? No, hanno fatto la covata loro Comunque ci vuole la freccia normale pure te Probabile Appena ho letto la pozza io la tiro Eh ma è quella di merda Eh non con lei è troppo picco Guardate dps anche con quella Sparate proprio sullo stesso Che danno glielo fate Ma chi ha il barriere? Eh Bandiera Non ho capito Ah il postage Regà con la freccia Sparare con la freccia Ma adesso vogliono che mi buscia Orcio Niente tre colpi Facciamo stava Ora c'è il radiatore Io ho un ciretto di Lascialo lascio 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 L'ho lasciato Io faccio il barriere E poi vengo a riprendere sti colpi Ti ho fatto quello che finisce Ehi che regà 300 colpi da anarchy Sì sì Ho due ne ho tirati Ah i so full e ne ho 27 Ne ho 23 Alla prendo i gol Aspettiamo qui A me me l'ha sponato Prendo Dalla sidearm a fare le storie per insultarvi e si distrae Adesso sta tanto Comunque La roba che colpi esplosivi fa abbastanza cagare Patriano La polta La polta La polta Esatto Ma l'onora Ok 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 Wow Wow No C'è un problema Dai che ce la fa adesso Ma arriva a sinistra Arriva al sovraccarico Una morte Fatto Vai con la spada Vai con la spada Serbs Restami Ti dà l'overshit Vestico sia dark Mi esce la pozza tra un secondo Barriera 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 Ora io la giocherei più safe di quanto ti possa mi pare Ammazziamo sto tipo Non andiamo dall'altro lato e aspettiamo che si ricarica la pozza Così sei Dici? Non c'ho cazzi di riveparare Non voglio puoi fare Allora calcola che io sto Boh tre quarti Aspettiamo Ok Ok Se la possa La terza stanza non serve Perché lui ci assalta Ci puscia contro Quindi lì dobbiamo stare attenti Dovete sticcare l'anarchy Sparate vetta e correte in giro Per forza Voglio morire Mi puscio l'intelletto? Non posso Ma anche a voi lagga Serpe sei una cacchetta Dici o masci Caghina Lui ci vuole far vedere voi pane Certo Comunque ce l'ho quasi Però io ce l'ho così app Io no La metà Perché l'ho tirata la finish Eppure è perché ho L'ho tirata tutta Pappappà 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 Dopo quanti cazzo di boss Spaono Io ce l'ho Il problema finale Sarà la stanza del boss Per me non possiamo andare La stanza del boss Proprio finale finale C'è la mozza L'anarchy Pesto scemo Ok Lo spa Mentiriamo tutti insieme Lù ci mettiamo? Lù ci mettiamo? Non pusharmi Dio se convert C'è un punto buono ragazzi Te fa danno Ok occhio E tira pozza Tipo qui Dove sono io? Vieni qui dove sono io Sto tirando al barriere Non c'ho la cosa per tippare No Merda non me ne so accorto Pronto a suonare l'altra volta Serp? Muoio Ok oddio Non ti muovere troppo Serp che c'è il barriere che ti spara da dietro Sopraccarico? O barriere a sinistra? Barriere a sinistra? Ok laser dietro Dobbiamo andare Sopraccarico lì che è Decidiamo chi sparare Uno dei due La spina dietro regà Fate la spina dietro Fate la spina dietro No ma è spinto Io ero fermo Mi sono rimbalzato addosso Cazzo Aspetta Serp Eh mi ho matto Non ti posso dare invisibilità Va niente Va niente Stun sono a carico Per perdere Però non lo facciamo Dovremmo uscire prima il barriere Facciamo prima il barriere a sinistra Eh ho spargato Eh minchia regà Io sto sparando un sacco di roba Io ho quasi venito i colpi Noo tua madre Guarda quel deficiente Occhio Serp non ci morì Sei buggato Io ho fatto tutto quel danno Noo mi ammazza Fatto fatto Ok Chi ti ammazza? No mi sembra che mi ammazza Vado al testo No Eh mi servono le ammo a me regà Sono veramente Non ho messo male Occhio occhio Oh un bel matto Che non sei altro Eh mi stava ammazzando Oh mi chiede Ok Cos'era? C'era il lato Allora Devo prendere i colpi Aspetta Non ci sono più campioni regà Dobbiamo shottare il boss e basta Oh Jesus Io ho solo l'anarchia e due colpi di vetta Io c'ho otto Anarchia e sei di vetta Due colpi di anarchia Io ti ho tira Io così la freccia Eh non muore Non muore Ho così la freccia Aspetta Tu ce l'hai le gomme? Sì ce l'ho Ti rapriamo tu Andiamo Sì ma ci stanno un botto di mob Vedi eh Eh ci proviamo Puntiamo a shottarlo subito Guardalo lì Che è già lì Che è incazzato nero Cerco di pulire Tanto non faccio da l'anarchia Mi ha ammazzato il laser regà No laser Porco mondo Pessami Eh dì lo puscia 50 ha fatto tutti i tre regà Secondo me se gli vai con la spada Serp lo finisci No Sto troppo Non fa cazzate Non fa cazzate Sto scendendo Che animo Ok no aspetta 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 Che mi rifare un'altra volta C'è l'invisibilità I laser Ci stanno giù C'ha l'anarchia attaccato Ah no merda Regà è quasi one È quasi one Cioè gli manca veramente poco Aspetta che se ne mani là Tu mi rianimi Ma io non ho più un cazzo Mi tiro la breccia regà C'è però Sì sì lo uccidi Lo uccidi Lo uccidi con la breccia Uh ma hai droppato le munizioni Muore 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 Oddi Mamma mia Mamma mia Damia mi ha ridoppato un'altra Mi ha droppato il nezzarec Regà un'altra volta Mi ha dato il giuramento Il giuramento 20 minuti di gara Il giuramento Conquistatore Il giuramento Sì ma che ansia però Regà c'è Clash or kick Il giuramento Il giuramento A me ha dato una pallina da golf Sono contento Il giuramento Mi ha fatto pure platino Ma baffa Conquistatore Oh ci ha devastato sto cala regà C'è Grazie a tutti